Haih singx haih siou Tin-Hungh, bun mbuo duqv hnangv doix daaih lauh. Mbuo nyei hnaangx yietc liuz maaih jiu, mbuo duqv juangc maengc juangc yietc norm sic, duqv dangv dangv ndongc wuov nyei sieqv, jangx zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc, corc jangx jienv yiem hnyouv yietc liuz, maaih gunv mbuo jomc fai mbuo zuqc longc, nyungc-nyungc mbuo bun benx Tin-Hungh zeiv nyei fuqv. Maaih gunv buangh kouv fai maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo bun benx Tin-Hungh ganh zeiv bun. Hnamv caux mbuo nyei mienh seix jiex daaih, mbuo nyei hnamv corc zeiz maiv zaah. Yie hnamv meih, meih yaac hnamv yie, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv, maiv gunv mbuo jomc fai mbuo zuqc longc, nyungc-nyungc mbuo bun benx Tin-Hungh zeiv nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo bun benx Tin-Hungh ganh zeiv bun. Hnamv caux mbuo nyei mienh seix jiex daaih orqc, mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Lungh dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx orqc, taux mbuo dorng jaa taux ih hnoi daaih mbuo gengh mangc taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv orqc, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei hnamv zungv maiv tiuv benx nzauh gouv. Buangv hnyouv zoux zingx hnamv maiv zaamv yaac maiv laaix zinh orqc. Se gorngv hnamv, souv jiez sin oc, mbuo souv jiez sin daaih orqc, hnangv naaiv nor, caux jienv baaux nzung, jangx taux nzung nyei eix jienv oc. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei hnamv zungv maiv tiuv benx nzauh gouv. Buangv hnyouv zoux zingx hnamv maiv zaamc yaac maiv laaix zinh. Se gorngv hnamv, hnamv ziouc zuqc bun maaih noic, hnamv dorv bieqc nqoi, zipv zungh ndorm nyei jangx, maiv gunv maaih nqox fai mbiungc-njaaux yaac zuqc diev, corc souv duqv wuonv, maaih lamh hnamv zuov baac noic ziouc. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv himv zuqc nzauh hoic sienx ganh yiem hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc sieqv jienv lungh zorqv maiv duqv yietc liuz nyei hnyouv. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, bieqc ganh nyei maengc, yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh, Hnamv maiv goiv yienc, maiv hnangv naaiv baamh gen mbungv mbienc, longc nzengc hnamv, longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor. Ziex ganh nyei maengc, yiem kungx maaih ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc ziex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maiv goiv yienc, maiv hnangv naaiv baamh gen mbungv mbienc. Se gorngv hnamv, mbuo oix zuqc hnamv nzengc hnyouv orqc, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginc nyei hnamv zungv maiv tiuv benx nzauh kouv orqc, buangv hnyouv zoux zingx hnamv maiv zaamv yaac maiv laaih zinh. Fih hnangv nyei yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo maengc, hnoi-hnoi zanc-zanc mbuo oix zuqc zorc mbuo zoux nyei sic, zorc zoux mbuo nyei jauv orqc. Oix zuqc goiv meih hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zorc meih zoux nyei waaic sic. Gunv maaih gorngv-baeqc nyei, maaih maiv cing-nzengc nyei, guangc nzengc hienx auv hienx nqox laih hlopv jauv zorc zoux nyei sic. Oix zuqc goiv meih hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zorc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc auv yietc nqox laaix, guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fai fingx zoux oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv zuqc kouv. Meih zoux nyei maiv daan zungv zuqc laangz dorngx. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv baaih, baengh zoux hlo Tin-Hungh bun meih ndortv doz. Zoux eix ganh hnyouv, se zuiz nyei bou, maiv gaengh goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh goiv gengh zuqc dingc zuiz. Gaengh goiv hnyouv biaux ndutc zoux zuiz nyei bou. Gorngv meih haih naaiv zoux duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Oix baamh mienh taaih, oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv baaih, baengh zoux hlo Tin-Hungh bun meih ndortv doz. Zoux eix ganh hnyouv, se zuiz nyei bou, maiv gaengh goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh goiv gengh zuqc dingc zuiz. Gaengh goiv hnyouv biaux ndutc zoux zuiz nyei bou. Gorngv meih hnangv naaiv zoux duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Oix zuqc goiv meih hnamv nyei jauv. Tov Ziouv tengx zorc mbuo zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei, maaih maiv cing-nzengc nyei, guangc nzengc hienx auv hienx nqox laih hlopv jauv, guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz. Faix fim zoux oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi meih zuqc kouv. Meih zoux nyei meih zungv oix zuqc ndaam dorng. Mbuo jangx gaax mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, yiem mbuo ganh nyei maengc gu'nyuoz, dongh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh zorc haaix nyungc mbuo. Mbuo nyei maengc jiex daaih, mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux baamz zuiz Tin-Hungh, baamz zuiz mbuo hmuangv doic nyei jauv, baamz zuiz Tin-Hungh nyei leiz, baamz zuiz hmuangv doic nyei leiz. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, zorc mbuo, zorc mbuo hmuangv doic maiv benx nyei jauv, yietc zungv waaic nyei jauv, yietc zungv zuiz nyei jauv, bun mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei ei. Mbuo aengx juangc jienv oc, yiem hnyouv baaux cuotv, aengx baaux yietc nzunc. Oix zuqc goiv meih hnamv nyei jauv. Oix zuqc goiv meih hnamv nyei jauv. Tov Ziouv tengx zorc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc hienx auv hienx gox laic hopv jauv. Guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz. Guangc bueix sieqv bueix Faix fim zoux oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Faix fim zoux gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi meih zuqc kouv. Meih zoux nyei, meih ganh zungv oix zuqc ndaangc dorngx. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv baaih, zaeng sou hlo Tin-Hungh bun meih ndortv go. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gaengh goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh goiv gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh goiv, gaengh goiv hnyouv biaux ndutv zoux zuiz nyei bou. Gaengh goiv hnyouv gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Oix baamh mienh taaih. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv baaih, zaeng sou hlo Tin-Hungh bun meih ndortv go. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gaengh goiv meih za'gengh zuqc, maiv gaengh goiv gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh goiv gengh zuqc dingc zuiz. Gaengh goiv hnyouv biaux ndutv zoux zuiz nyei bou. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei, meih cingx benx Tin-Hungh. Zoux kungx maaih naaiv deix waaic nyei jauv hnangv. Mv baac yie mbuo bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo hmuangv doic nor, yie mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei biouv, Singx Lingh nyei biouv yiem yie mbuo maengc cuotv daaih se longx nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, hnamv mienh nyei jauv, maaih korv-lienh, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Ziouv aac, Ziouv tov meih tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm naaiv da'yietv da'nyeic kang dongh yie mbuo aengx juangc jienv hoqc. Tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv yaac lengc jeiv. Tov meih Singx Lingh dorh jienv fin-saeng daaih taan nyei haih maaih qaqv maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ceng taaih meih naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun zueiz jiex oc. Weic mbuo gaanv ziangh hoc nor, mbuo aengx ziepv-ziepv nyei biu mingh mangc taux siec nyungc hnyouv oix, dongh mbuo duqv juangc jienv mangc taux hnyouv oix da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix. Liuz nqa'haav laai mv nzunc nyei njaaux se mangc taux hnyouv oix da'hmz, da'luoqc, da'cietv. Mbuo hnangv yie gorngv nor, da'yietv mingh taux da'feix mbuo duqv juangc jienv mangc liuz aqv. Jiex daaih nor mbuo aengx mangc da'hmz, da'luoqc caux da'cietv se nzamc diqv dien oc. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv oix maaih camv nyungc nyei, mv baac pou-tong hlaau zunv daaih benx yiem naaiv siec nyungc fai siec caax fai siec guaah. Duqv zipv mienh muangx mbuo, duqv zipv mienh zieqv mbuo caux zipv mbuo. Liuz oix duqv zipv fuqv caux duqv zipv buang waac, duqv zipv maaih wuonv hnyouv, maaih maiv gamh nziex nyei jauv, maaih bungx laangc nyei jauv. Da'luoqc mbuo mangc taux duqv mienh maan fai piun, maan fai piun. Da'luoqc duqv mienh ginv mbuo benx guanh benx hmuangv doic, benx cai benx doix, maiv zuqc nqemh. Da'cietv se oix duqv benx guanh, duqv zipv benx guanh funx jienv caux wuov norm hmuangv doic fai caux wuov guanh mienh fai caux wuov norm jiu-baang nyei mienh fai benx juangc laangz nyei mienh fai juangc mungv juangc saengv nyei mienh fai benx juangc deic-bung nyei mienh. Da'hmz nyungc se duqv zipv maan caux piun, maan caux piun fai Meiv Guoqv nyei waac, mbuo Mienh waac aqc duqv deix gorngv, Meiv Guoqv nyei waac gorngv duqv gauh nqoi, touch, touch, maan piun fai hluo. Baamh mienh qiemx zuqc hnamv caux piun yiem mbuo cuotv seix daaih. Mbuo mangc taux gu'nguaaz siqv cuotv seix daaih hnangv, duqv ninh yiem maa nyei ga'sie haiz maa nyei qiex, maa nyei nyanc hopv nyungc-nyungc njiec mingh, maa nyanc haaix nyungc hopv haaix nyungc ninh yaac maaih buonc duqv zipv naaic. Liuz ninh yietv cuotv seix daaih, cuotv wuov norm kuh yiem nyei mbuoqc liuz, yietv cuotv norm kuh yiem nyei mbuoqc daaih, ninh nyei buoz-zaux hnyaa mingh hnyaa daaih nyei, liemh zeih haeqv ninh, gamh nziex daaih gu'nguaaz siqv ngauh ngauh nyei nyiemv. Liuz aeqv, hnangv nor haaix noic duqv dauh gu'nguaaz siqv ndo wuov sekv njiec, dorh ninh mingh an jienv maa nyei la'kuotv, aengx haiz maa nyei qiex, aengx haiz maa sung buoz mingh maan jienv mingh, ndo wuov nyei hlorpv jienv, maiv haih hlorpv lorqc, mv baac sung buoz mingh maan jienv mingh qam jienv gu'nguaaz. Liemh zeih gu'nguaaz siqv haiz maa hluo taux ninh, haiz maa nyei qiex, haiz maa nyei nziaaux, haiz maa nyei mba'nziu, zoux bun dauh gu'nguaaz siqv haiz maaih bungx laangc nyei hnyouv. Liemh zeih gu'nguaaz siqv ngauh ngauh nyei nyiemv nyei qiex ziouc sienc jienv, sienc jienv, sienc jienv njiec. Hnangv naaic, baamh mienh yietv cuotv seix daaih hnangv, zungv qiemx zuqc mienh piun mbuo, maan mbuo. Maaih norm domh horqc dorngh yiem Meiv Guoqv, heuc North Carolina. Ninh mbuo duqv zaah taux gorngv, duqv zipv mienh piun fai duqv zipv mienh maan camv nyei mienh, butv mba'nziu baengc gauh zoqc. Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov nyei heart disease, benx ndo mba'nziu nyei baengc gauh zoqc. Ndie-sai yaac fih hnangv nyei, ndo wuov nyei tengx mbuo zaah taux ziex nyungc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv kuh yiem nor, buonv-sin wangc siangx nyei jauv gauh maaih camv yaac gauh maaih ndaauv. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix bun mbuo duqv zipv maan caux piun. Gauh camv se yiem ziex nyungc eix leiz, mv baac yie dorh mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv se yiem hinc hnamv bun i hmuangv gu'nyuoz. Gikc waac tengx mbuo mbaih hnamv, maaih camv nyungc hnamv, maaih siec hietc nyungc hnamv. Dongh wuov norm baamh gen ninh mbuo tengx mbuo guai nyei mienh tengx mbuo mbaih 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 daaih. Yietc nyungc hnamv aeqv, dongh wuov gikc waac heuc eros. Eros nyei hnamv naaiv kungx bun mbuo lengc jeiv nyei longc yiem i hmuangv gu'nyuoz hnangv. Eros nyei hnamv naaic bun meih bun nqox maaih hanc auv nyei sin, auv maaih hanc nqox nyei sin. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo buangh doic nyei ziangh hoc, nqox sung buoz mingh hluo, mingh maan auv nyei sin wuov. Dongh naaic norm hluo, naaic nyungc nyei hluo, dongh wuov ganh dauh mv horpc zuqc buatc, ganh dauh mv horpc zuqc hiuv, mv baac kungx i hmuangv ganh haiz, kungx i hmuangv ganh maaih buonc zipv naaic nyungc nyei hluo yiem lengc jeiv nyei qangx wuov. Norm qangx naaic maaih eix leiz longx haic bun taux i hmuangv. Weic maaih eros nyei hnamv, aeqv, tengx daaih maaih buangv hnyouv yiem suangx ndiev nyei jauv, aeqv, tengx daaih maaih ndo wuov nyei nzipc torngx. Se gorngv ndo wuov nyei maiv maaih eros nyei hnamv nor, ndo wuov nyei suangx ndiev nyei jauv kungx zoux bun mienh kouv kouv mun, maiv oix youx youx nor, nzipc torngx nyei jauv maiv maaih aqv. Liuz dorng jaa nyei jauv yaac zutc jienv mingh aqv. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh. Se gorngv mbuo longx-longx zaah nor, Tin-Hungh gengh mbenc nzoih nyungc-nyungc mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei wuov. Gorngv taux maan fai piun nyei eix leiz, da'nyeic nyungc eix leiz, duqv zipv maan caux piun yiem horpc caux bun hnyouv qaqv nyei qangx. Dauh dauh mienh qiemx, eix duqv zuqc yaac qiemx zuqc mienh maan mbuo. Mbuo nyei nqorngv-famv maaih ziex nyungc longx nyei ndie bungx cuotv bun mbuo yiem dongh wuov mbuo duqv zipv mienh maan fai piun mbuo nyei ziangh hoc. Yietc nyungc ndie, a'hnoi janx-fioux fin-saeng duqv gorngv deix heuc oxytocin. Se gorngv mienh muoz doic meih mbuo jangx duqv, yie buangh meih mbuo, meih mbuo hiuv duqv gorngv yie yietc dauh, yie sung buoz mingh nanv buoz caux meih mbuo, yie jiex jauv yie maan mbuo nyei mba'dauh, yie nanv meih mbuo nyei buoz, yie piun hluo mbuo nyei mba'dauh. Se gorngv mbuo caux yie gorngv waac maac nyei mienh nor, meih mbuo hiuv duqv gorngv yie yietc dauh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc affectionate. Yie yietc dauh mbienc nyei sung buoz mingh hluo mienh, maan mienh. Se gorngv mbuo zueiz nitv yie caux yie gorngv waac nor, mbuo haiz aqv. Dangh lauh yie sung buoz mingh nanv meih mbuo nyei buoz, hluo mbuo nyei buoz, mbaix naaiv mba'dauh. Zeiz nyei oc. Se gorngv mbuo caux yie gorngv waac nyei mienh mbuo haiz nyei, mbuo hiuv duqv nyei, yie hnangv nor zoux. Weic zuqc ndo wuov mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo maaih dienx fai mbuo maaih douz, mbuo maaih electricity fai faav yiem mbuo nyei sin. Yietc laanh mienh ninh maaih ninh nyei lungh ndiev. Yietc laanh mienh maaih yietc laanh mienh nyei lungh ndiev. Haaix zanc yie sung buoz mingh caux meih nanv buoz, yie jaax jouh yiem yie nyei maengc, yiem yie nyei lungh ndiev, bieqc meih nyei lungh ndiev, bieqc meih nyei maengc. Sung buoz mingh nanv buoz hnangv. Zungv jaax jouh norm ziangh hoc nyei aqv, dongh mbuo mv gaengh nanv buoz nyei ziangh hoc, maaih zuonx nqaeqv jienv mbuo nyei. Yietv sung buoz mingh nanv buoz, meih nyei jorm, yie nyei namx. Aav dangh nanv buoz lauh deix, meih nyei jorm ziouc jiez gorn bieqc yie namx nyei buoz. Nanv lauh deix dangh nor, yie namx nyei buoz ziouc jiez gorn jorm jienv, jorm jienv, jorm jienv faaux. Weic zuqc Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei buonv-sin naaiv maaih dienx, maaih fai faav. Da'nyeic daaih, mbuo yietv nanv buoz fai piun doic, douz bieqc yiem meih caux yie. Liuz aeqv, bun mbuo haiz maaih naaiv norm bungx laangc nyei hnyouv. Se gorngv mienh ndo wuov nyei maan mbuo, piun mbuo naaic, ninh mbuo nanv mbuo fai ninh mbuo daaih buangh mbuo naaic, haih tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, mv dauh mienh daaih buangh yie buangh longx fai buangh ciouv. Liuz mbuo yietv jiez gorn jiu tong doic yiem nanv buoz maan doic piun doic, zoux bun mbuo ganh wuonv hnyouv bun wuov dauh mienh fai zoux bun mbuo guon hnyouv bun wuov dauh mienh. Hnangv naaic ndo wuov nyei, haaix zanc mbuo baamh mienh sung buoz mingh muoqv, mingh hluo, mingh piun ganh dauh, zoux bun nqorngv-famv duqv zipv yietc nyungc, weic zuqc meih nyei dienx jiex yie, yie nyei dienx jiex meih, meih nyei jorm jiex yie, yie nyei jorm jiex meih. Namx caux namx se mv jiex doic, mv baac jorm ninh suiv bieqc namx. Jorm suiv bieqc namx. Dongh wuov mbuo hoqc ndo wuov nyei taux camv nyungc yiem mbuo bieqc domh horqc dorngh hoqc wuov deix wuov, mbuo hiuv duqv gorngv heat transverse. Douz jorm naaic ninh suiv dorngx bieqc namx. Hnangv naaic ndau wuov nyei mbuo lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux njiec daaih, douz jorm ndau wuov nyei ndoqv wuom nqaai. Wuom nqaai mingh ninh mingh haaix? Wuom nqaai mingh ninh benx ndau wuov benx mbuonx benx sioux faaux gu'nguaaic lungh. Jorm ninh faaux, namx ndortv njiec. Hnangv naaic maiv duqv mbiungc. Tin-Hungh mbenc daaih nyungc-nyungc maaih eix leiz haic. Jorm faaux, namx ndortv njiec. Haaix zanc mbuo baamh mienh sung buoz mingh piun doic, hluo doic, maan doic, nanv buoz, mbuo bungx yietc nyungc dienx bieqc mbuo nyei ndopv. Mbuo nyei ndopv zipv naaic deix jorm namx nyei jauv, zipv mienh hluo piun mbuo daaih liuz, gaanv jienv fungx naaic deix dienx bieqc m'nqorngv-famv. M'nqorngv-famv ziouc bungx cuotv yietc nyungc bungx laangc nyei ndie fai hnyouv qaqv nyei ndie. Mbuo heuc oxytocin. Oxytocin naaiv ninh zoux bun buonv-sin duqv zipv yietc nyungc longx haic nyei ndie, bungx laangc nyei ndie, dongh wuov zoux bun cui bun mbuo haiz mv zuqc mbungh nyei ndie. Mbuo mangc gu'nguaaz-siqv. Gu'nguaaz-siqv duqv maa qam jienv, duqv maa nyei buoz hluo jienv ninh. Liuz aeqv, ninh yaac aengx duqv hopv maa nyei nyorx. Yie mv zeiz, yie yaac mv zeiz maa, yie yaac mv haih benx maa, mv baac dauh dauh yiem naaiv benx jiex maa nyei mienh, mbuo duqv seix jiex norm mueiz. Haaix zanc meih mbuo hlorpv jienv gu'nguaaz, liuz wuov bun nyorx gu'nguaaz hopv, gu'nguaaz nyei nzuih njormh maa nyei nyorx-zueiv. Gu'nguaaz hlaex mbietc mingh, tengx dengv jienv nzuih zipv nyorx bieqc. Gu'nguaaz nyei mbietc zuqc maa nyei nyorx-zueiv. Liuz aeqv, zoux bun ndau wuov nyei m'nqorngv-famv haiz duqv zipv naaiv nyungc, Meiv-Guoqv nyei waac heuc sensitivity. Mbietc mingh, mbietc zuqc sorqv zuqc nyorx-zueiv, zoux bun maa duqv zipv naaiv nyungc ndau wuov oxytocin yiem m'nqorngv-famv bungx cuotv daaih, dongh maa bun nyorx gu'nguaaz hopv jienv nyei ziangh hoc maa wuov norm hnyouv kuh yiem, sung, a'hneiv gu'nguaaz hopv maa nyei nyorx liuz aeqv, m'nqorngv-famv bun naaiv nyungc ndie, gu'nguaaz yaac duqv zipv, maa yaac duqv zipv. Aengx se gorngv mbuo ndau wuov nyei m'jangc dorn, dongh mbuo jangx duqv nyei, dongh mbuo benx m'sieqv dorn hoh saeng nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn mv gaengh duqv benx maa nyei ziangh hoc, se gorngv m'jangc dorn haih sung buoz mingh maan mingh piun taux yietc norm dorngx, dongh wuov m'sieqv dorn duqv zipv daaih haiz benx hnamv. Liuz aeqv, m'jangc dorn nyei buoz hluo zuqc, liuz aeqv, zoux bun ninh buangv hnyouv ninh nyei buoz. Aeqv, wuov dauh m'sieqv dorn haiz gorngv, ninh nanv yie, hluo yie naaiv mv zeiz zoux mun, mv zeiz zoux doqc yie. Aeqv, za'naaic zoux aengx bungx doqc, bungx ziec ninh nyei hnyouv wuov guaax douz, bun ninh nyei sin jorm jienv, jorm jienv, jorm jienv daaih. Liuz aeqv, m'jangc dorn yaac ndau wuov nyei butv jienv, butv jienv daaih. Ninh za'naaic zoux bun mbuo buangv hnyouv nyei jauv yiem hluo, yiem piun, yiem nanv. Se gorngv mbuo Tin-Hungh mv mbenc naaiv nyungc nyei ndie bungx njiec nor, mbuo hluo nyei jauv, piun nyei jauv naaic ninh mv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Mbuo mangc ndau wuov nyei saeng-kuv hieh zoih. Ndaangc ninh mbuo, ndaangc ninh mbuo ndau wuov caux doic fai dapv zuangv naaic, ndau wuov nyei juv gouv fai ndau wuov nda'maauh gouv naaic, ninh, dongh ninh hiuv dauh naaic ninh nzioux nzioux corc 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 ndau wuov nyeiz wuov dauh. Liuz mv daan nzioux nzioux corc corc hnangv, ninh aengx mingh hnomv nziaaux, aengx mingh hnomv nziaaux. Hnangv naaic, sin corc sin, sin nitv sin, meih hluo yie, yie hluo meih naaiv maaih yietc nyeic longx haic. Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, aeqv, mbuo mv duqv zaah, mbuo mv duqv hoqc, aeqv, mbuo mv duqv bieqc hnyouv. Naaiv ndunh nqorngv-famv ninh yiem wuov yietc norm domh nqorngv-famv gunv njiec. Mv haih gorngv muonc weic zuqc ndau wuov nyei ziangh hoc mv gaux mbuo gorngv liuz yaac mv qiemx zuqc gorngv muonc, gorngv cou-cou nor hnangv. Bun mbuo mangc deix fangx. Oxytocin ninh bungx cuotv yiem mbuo duqv zipv maan, duqv zipv piun, duqv zipv hluo, duqv zipv qam. Fu'jueiv mbuo mangc, fu'jueiv doic zueiz nyei jienv doic nyanc a'nziaauc, meih sung buoz maan yie, yie sung buoz maan meih, zoux bun fu'jueiv doic daaih naaic bungx hnyouv mi'aqv. Bungx hnyouv doic mi'aqv. Ndo wuov nyei, yie mv zuqc mbungh meih mborqv yie, yie mv zuqc mbungh meih zoux doqc bun yie, yie yaac mv zuqc, meih yaac mv zuqc mbungh yie. Yie jangx zuqc yie mbuo mingh njaaux Ging-Sou bun Việt Nam nyei horqc saeng, 50, 60 nyei mienh. Dangh taux ninh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc, ndau mbang ngaengc nyei, ninh mbuo zorqv jienv dien ga'naaiv dimc jienv fai maiv haaix nyungc dimc, bueix jienv m'jangc dorn, meih sung zaux daaih lorngx yie, yie sung zaux lorngx meih, meih sung buoz daaih maan jienv yie, yie sung buoz maan jienv meih. Ziangh guanh ziangh liouc nyei bueix m'njormh longx gau. Daan zaux nziangc zuqc doic, buoz sung daaih maan zuqc doic, tengx mbuo bungx hnyouv doic. Mv zuqc mbungh yie, yie mv zuqc mbungh meih. Ziex yiemc mienh qiemx zuqc mienh maan, qiemx zuqc mienh piun. President George Bush benx yietc dauh Giduc mienh. Ninh mbuo mingh buangh caux domh bieiv zeiv nyei mienh. Yietc norm deic-bung nyei domh bieiv mingh buangh norm deic-bung nyei domh bieiv. Ninh yaac sung buoz mingh mbaix mingh maan ganh dauh. Gorngv norm nyungc zeiv, dongh yiem Taiv Nguyen Saengv, ninh mbuo hungh jaa jienv gau mv bun yie mbuo ndo wuov koi wuic, hov sou laengz waac laengz waac hnangv mv bun wuov zeiv sou nqaapv jienv yiemx wuov. Daux gaux setv mueiz daaih, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic daux gaux waac. Ninh mbuo nqoi nzuih daaih, nqoi nzuih daaih mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc daaih buangh yie. Ninh mbuo nyei saengv ziouv div zuangx nyei mienh caux jienv ninh mbuo ตำรวจ nyei bieiv zeiv, aengx caux ninh mbuo goux buoqc zaangc nyei bieiv zeiv, ninh mbuo oix daaih buangh yie. Liuz nor, yie caux Fu Guenc fin-saeng yie mbuo i dauh mingh buangh ninh mbuo, coqv hoqc caux ninh mbuo gorngv waac, buatc ninh mbuo nyei hmien ganh nyungc nyei, buatc ninh mbuo nyiemz nyei jauv, buatc ninh mbuo mbungh mbuo jauv ganh nyungc nyei. Gorngv jienv waac mingh, yie porv mengh dongh wuov yie mbuo daaih zoux nyei gong. Liuz aeqv, yie sung buoz mingh maan dongh wuov dauh ตำรวจ nyei bieiv wuov. Yie sung buoz mingh ndo wuov nyei maan nyei jiex daanx, yie gorngv laengz zingh meih benx goux sic nyei mienh yiem naaiv, bun qangx Taiv Nguyen Saengv nyei Iu-Mienh duqv gapv doic yiem naaiv hoqc hiuv. Yie caux ninh gorngv waac, yie sung buoz mingh maan liuz ninh, aav dangh buatc ninh nyei hmien mueic tiuv ganh nyungc, ninh nyei waac, ninh nyei qiex ganh nyungc, ninh aengx huin hmien daaih mangc yie aengx gauh fatv. Liuz setv mueiz daaih, ninh sung buoz daaih maan yie mbiaauc jienv buonc norm dorngx. Ninh gorngv mbuox yie hnangv naaic, ih hnoi mbuo aengx daaih oc. Hungh jaa jien-fouv haaix dauh noic duqv taux fatv ninh mbuo? Butv noic mv duqv taux fatv ninh mbuo, ninh mbuo zungv nqemh gau mbuo mv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh koi qangx koi jauv. Yie hiuv duqv mv gunv ninh benx hungh jaa jien-fouv, ninh yaac qiemx zuqc maaih bungx laangc hnyouv yiem yie. Yie ganh sung buoz. Wuov dauh yiem mv maengx bung ba'laqc go haic, yie hluo mv taux ninh aqv. Nanv buoz hnangv, mv baac dongh zueiz nitv fatv yie wuov dauh gorngv waac, yie sung buoz mingh maan ninh nyei dauh, haiz ninh yaac mv nqemh, haiz ninh yaac duqv zipv yie jaax jouh yiem yie nyei maengc bieqc taux ninh nyei maengc. Nor mbuo mangc ziex yiemc mienh, mbuo hluo nanv buoz nyei jauv zoux duqv horpc, maaih yietc nyeic maaih eix leiz. Da'hmz, mbuo mangc taux duqv zipv maan caux piun nyei jauv. Mbuo buatc Yesu duqv biux mengh taux zorc baengc nyei qaqv yiem maan mienh, yiem baengc mienh. Nyungc zeiv yiem Matv^taai da'8 zaang da'3 yiemc, Yesu sung buoz mingh maan taux yietc dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Dongh wuov mienh youx mienh gamh nziex haic butv gomh huv nyei baengc nyei mienh aah, haaix dauh yaac gamh nziex nza'heix baengc jiex mbuo, nza'heix baengc jiex mbuo. Ndo wuov nyei mv gunv ninh nyei hmuangv doic, ndo wuov liuc leiz ninh nyei mv baac corc simv jienv, simv jienv ninh. Yesu sung buoz mingh maan hluo taux butv gomh huv baengc nyei mienh, zorc ninh longx daaih. Mbuo buatc Matv^taai Sou da'9 zaang 20 taux 21 yiemc. Yietc dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv, butv duqv lauh haic aqv, 12 lengh hnyangx aqv. Ninh kungx yiem hnyouv ninh sienx gorngv, se gorngv yie buatc Yesu, yie mv duqv ndo wuov nyei caux Yesu nanv buoz mv baac da'faanh yie haih sung duqv yie nyei buoz mingh hluo taux Yesu nyei lui-juoqv, hnangv yie nyei baengc zoqc longx. Ninh za'gengh hnangv nor, mienh camv gauh njorqc njorqc nyei huingx jienv. Ninh naaic benx sieqv dorn yaac benx nyaiv nyei mienh, benx ndau wuov zanc nyei mienh, mienh maaih butv baengh hlutv naaic za'gengh haiz ganh nyei sin zaangc maiv wangc siangx, ganh nyei sin zaangc zueiz, mienh yaac nqemh mbuo, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mienh nqemh mbuo, maiv oix mingh nitv fatv haaix dauh, oix yiem lengh lengh nyei, mbuo haiz mbuo nyaiv haic. Mv baac naaic norm hnoi ninh dingc hnyouv, ninh sienx daaih liuz ninh za'gengh borngz jienv bieqc mingh mv taux fatv yaac baac, sung ninh nyei buoz ndaauv ndaauv nyei mingh yietv hluo zuqc Yesu nyei nduih-juoqv hnangv. Baengh hlutv liemh zeih longx, liemh zeih dangx norm ziangh hoc, qaqv yiem hluo, qaqv yiem piun cuotv daaih. Mbuo aengx buatc yiem Yo^han 9 zaang 6 caux 7 yiemc. Yesu zorqv deix nie ceix ceix daaih, zorqv wuom fuqv jienv ceix ceix daaih, dorh mingh an jienv yietc dauh m'zing maengh mienh nyei m'zing. M'dauh mienh m'zing maengh, Yesu mingh zorqv nie daaih, zorqv zoux nyouh daaih, dorh nie mingh hluo taux m'zing maengh nyei mienh, mingh taux dorh nie mingh naetv noic jienv ninh nyei m'zing, hluo taux wuov dauh baengc mienh liuz, wuov mbuox ninh gunv mingh nzaaux aqv. Mingh nzaaux nzengc, mv deix nie liuz meih nyei m'zing njang aqv. Yesu sung buoz mingh hluo taux m'zing maengh nyei mienh, duqv m'zing maengh zorc longx daaih. Mbuo buatc yiem diev norm dorngx Yesu sung buoz, sung buoz mingh maan mienh, sung buoz mingh hluo mienh, sung buoz mingh zorc baengc. Hnangv naaic, maaih qaqv yiem sung buoz maan mienh, piun mienh nyei jauv. Maaih Ging-Sou ziex norm dorngx, mv haih duqv dorh mbuo mangc muonc, mv baac yie mangc taux mv deix, dorh mbuo mangc taux mv deix i jiex kangv. Buonv-sin duqv zipv hluo nyei jauv haih ceix faaux fai caeqv njiec taux ganh dauh nyei cien. Se gorngv meih naaiv wuov Chip Ingram se yietc dauh zunh doz mienh. Ninh gorngv buonv-sin zipv hluo nyei jauv haih ceix faaux fai caeqv cien caux ganh dauh. Hluo taux nyei jauv haih hinc hnamv fai nzorng, zeiz nyei lorqc. Se gorngv meih hluo mienh naaic, meih nzorng mienh nyei hluo naaic mienh hiuv nyei. Meih hluo mienh, meih caux mienh nanv buoz naaic, meih nanv longx nanv ciouv naaic mienh hiuv nyei. Laengz zingh haic ndo wuov nyei sen. Ninh gorngv taux yie bun leiz mienh oix zuqc zoux norm laic ba'seix cuotv ndorngv caux nziex nzingx hnyouv, mv baac yie mv duqv gorngv taux gorngv cing-mborqc naaic ndo wuov nyei zoux laic duqv nyei naaic yie mv duqv gorngv. Hnangv naaic nor ninh longc cing-mborqc laic yaac mv dorngc, za'gengh zeiz nyei daaih mv dorngc. Mv gunv cing-mborqc mbuo yaac haih mingh jiu tong. Ninh yie nziangc zuqc, mv baac se gorngv ninh daaih kungx hnangv nor hnangv mv nziangc zuqc ninh auv, ninh auv yaac mv hiuv duqv gorngv ninh oix caux ninh auv jiu tong haaix nyungc. Cing-mborqc yaac haih jiu tong. Cing-mborqc nyei dienx mingh nziangc zuqc ganh dauh nyei cing-mborqc, dienx caux dienx jiu tong. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv yiem hluo benx yietc nyungc longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo nyei buonv-sin maaih ziex yiemc zipv longx caux ciouv nyei dorngx. Jiu tong yiem sin zaangc se benx mbietc, benx nzuih meix, benx buoz-ndoqv, benx buoz. Mv nzunc yie deix zuqc aengx jaa laengz zingh sen benx cing-mborqc. Yie mv duqv fiev an cing-mborqc. Haih benx cing-mborqc fai haih benx wuov ndiev zaux, mbuo dorh zaux mingh neqv mienh. Maaih deix mbuo caux mienh gorngv jienv waac, mbuo dorh zaux mingh yietv neqv wuov dauh. Mbuo jiu tong caux ninh mi'aqv, ninh haiz mbuo neqv ninh mi'aqv. Ganh dauh mv hiuv mv baac zaux taux zaux gorngv waac jiu tong yiem ga'ndiev dieh ndiev mi'aqv. Yiem hluo, yiem maan, yiem piun, yiem zom. A'hneiv haic, ndo wuov nyei Việt Nam mienh, mienh lunx mienh wuov deix ninh mbuo bun fienx daaih naaic, ninh mbuo mv oix zoux dorngc Ging-Sou. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, Fin-saeng aac, yie hnamv haic wuov dauh sieqv caux wuov dauh sieqv gorngv waac, yie mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux duqv taux haaix liuz mv dorngc Ging-Sou. Nanv buoz duqv nyei fai? Zueiz niuv fatv doic duqv nyei fai? Zom doic duqv nyei fai? Yie mbuox wuov dauh youz, zueiz niuv fatv doic duqv nyei. Nanv buoz nor, ninh aqc deix nyei weic zuqc meih yietv nanv buoz caux wuov dauh m'sieqv dorn nor, meih nyei dienx jiu tong caux ninh, ninh nyei dienx jiu tong caux meih. Yietv nanv lauh dangh nor mbuo sin jorm aqv oc. Sin jorm aqv. Sin jorm daaih nor dangh nor bungx ziec hnyouv nyei douz. Gorngv bungx duqv hiaangx nor meih gunv njiec aqv. Aeqv, zom nor, maiv haih zom aqv. mv maaih leiz zom aqv. Zom haaix zanc cuotv sic wuov zanc aqv. Hnangv nor nor mbuox ninh jiu tong gorngv waac ganh nyungc duqv nyei. Ndau wuov nyei sin nitv sin corc deix baav hnangv nor duqv nyei, mv baac nanv buoz hinc hnamv nor, ninh ziouc haih dorh mbuo bieqc da'nyeic kang mi'aqv. A'hneiv haic duqv haiz mienh lunx mienh, ninh mbuo oix zoux horpc Ging-Sou, mv oix zoux dorngc liuz, naaic taux mv deix jauv. Mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang, tov zuiz, Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'3 caux da'7 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv auv, maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Da'5 yiemc, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh diuc hnyouv maiv juangc bueix i ziex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Njoux liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc caux bueix. Nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. I hmuangv maaih qangx hnangv yie gorngv nor, qiex jiez doic maaih nyei, maaih qangx fih nzaeng maaih nyei. Mv baac mv dungx qiex jiez daaih siangx ndau wuov nyei bun nqoi coux bueix, meih ganh bueix, yie ganh bueix. Hnangv nor zoux za'gengh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haih koi qangx bun ndau wuov aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Dongh gunv duqv ganh wuov, maaih ziex dauh m'jangc dorn. Weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbienc, mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mbienc fai mv mbienc, hnamv daaih yiem naaiv yaac maaih mbienc nyei. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz maiv horpc hnyouv daaih, auv yaac oix ganh homc kuaaiv suangx, nqox yaac oix ganh homc kuaaiv suangx fai auv yaac maiv oix caux nqox bueix, nqox yaac maiv oix caux auv juangc coux bueix. Liuz nor maaih dauh baav m'jangc dorn gengh gunv ninh mbuo ganh mv duqv. Hnangv naaic meih mv longc yie bueix se cin ninh aqv, guon jienv gaengh, guon jienv ging gaengh, koi domh gaengh, guon jienv ging gaengh, koi domh gaengh cuotv. Cuotv mingh liuz mingh lorz nyanc ga'nyiec mbienc hungh hec gau. Maiv aqc. Maaih ziangx mienh sieqv dorn zuov jienv wuov, zuov mbuo dorh nyaanh mingh tingv maaiz ninh mbuo nyei buonv-sin longc hungh hec. Maiv aqc. M'sieqv dorn yaac maaih dorngx mingh cingv maaiz ganh dauh nyei m'jangc dorn nyei sin daaih longc, mv longc lauh gaav longc norm baav ziangh hoc fai muonz baav maaih m'jangc dorn hnangv nor maaic ganh nyei buonv-sin nyei. Hnangv naaic Ging-Sou ziouc gorngv mbuox mbuo, i hmuangv gu'nyuoz maiv dungx laanh zanc laanh yiem suangx-ndiev nyei jauv, maiv dungx laanh zanc laanh yiem juangc coux bueix. Mv zeiz gorngv juangc coux bueix liuz ziouc nzunc nzunc oix zuqc maaih sin nitv sin nyei jauv, mv baac juangc coux bueix naaic ceix hnyouv qaqv bun doic. I hmuangv nyei coux maaih i norm nzomc dauh, nqox nyei nzomc dauh maiv horpc zuqc kungx daaih zoux bun auv siangx oix zuqc lorz ganh dauh daaih nzomz. Auv nyei nzomc dauh yaac fih hnangv nyei horpc zuqc auv ganh nzomz. Mv dungx bun ninh kungx gau siangx oix zuqc mingh lorz ganh dauh daaih nzomz. Ging-Sou nyei waac jaa-ndaangc donv mbuo yiem naaiv. Da'luoqc, yietc nyungc hnyouv qaqv mbuo qiemx zuqc fai hnyouv oix se duqv mienh ginv mbuo. Duqv mienh ginv mbuo. Mbuo mangc taux mbuo Iu-Mienh, a'hnoi duqv caux dauh youz gorngv waac, mv hiuv duqv dauh youz corc yiem naaiv fai mv yiem. Ninh guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh waac. Ninh guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh waac oix maaih buonc tengx jienv siou liouh mbuo Iu-Mienh waac. Duqv caux ninh nziaauc longx haic, jiez gorn hiuv duqv ninh. Mv baac yie ndo wuov caux ninh gorngv taux gorngv, yiem seix zaangc naaiv maaih ziex fingx Janx, ziex fingx mienh. Maaih deix ndo wuov zoux zuiz camv haic, ba'laqc waaic jiex ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh za'naaic mietc nzengc ninh mbuo, mv bun ninh mbuo maaih maengc yiem lungh ndiev. Mv baac mbuo mienh corc duqv Tin-Hungh liouh jienv mbuo nyei. Duqv Tin-Hungh liouh jienv mbuo Iu-Mienh mv fingx. Mv daan naaic hnangv, dongh mbuo mv deix naaiv benx heuc cuotv daaih fai ginv daaih nyei mienh. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei heuc mbuo cuotv daaih yiem yietc zungv dongh wuov zuiz-mienh nyei zaih-horngc, yiem zuiz-mienh nyei laangz, yiem zuiz-mienh nyei dorngx. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv meih, ginv yie, heuc mbuo cuotv daaih, zorqv mbuo yiem hmuangx bieqc njang, hmuangx weic Saadaan gunv, weic zuiz gunv, weic aapv eix gunv. Tin-Hungh ginv mbuo, zorqv mbuo cuotv bieqc njang daaih, dongh wuov mv duqv zipv hnamv benx ndau wuov nyei fu'jueiv doh naaic lorngh dorngc nyei mienh hungx jienv deic nyuoqc mingh. Tin-Hungh heuc da'nqaang, da'nqaang daaih lorz yie. Tin-Hungh ginv mbuo, goiv mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv duqv ndau wuov meih nyei auv meih nyei nqox gunv ginv meih, dongh zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mv duqv domh mienh ginv meih. Maaih deix ndau wuov nyei meih naaic benx fu'jueiv hlorpv, meih nyei domh mienh diex maac maiv oix longc meih fai jomc daaih qiemx zeqv daaih fai, mv gunv hnangv nor, mbuo yiem naaiv nyei mienh zuqc haaix dauh domh mienh diex maac maaic mbuo bun ganh dauh zoux sieqv, ganh dauh zoux dorn. Mbuo yiem hnyouv maaih haiz gengh maiv buangv hnyouv yietc deix nyei domh mienh diex maac maiv oix yie, siangx maaic yie mingh bun yie nyei hlorpv yie nyei domh mienh. Maaih ziex dauh dorng jienv jaa sienx Tin-Hungh daaih ndortv hnyouv yiem naaiv, weic zuqc faix nyei duqv zuqc domh mienh maaic ninh mbuo. Mv gunv hnangv nor, yie oix mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ginv meih. Tin-Hungh ginv daaih nyei naaic maaih jaax-zinh, benx jaaix haic. Maaih deix yie mingh mienh nyei laangz, ndau wuov gaeqv duqv guaa, gaeqv duqv guaa daaih haaix norm guaa nzueic jiex, maiv waaic, za'gengh sung nyei nzueic jiex wuov, ninh mbuo dorh norm guaa daaih bun yie. Yie gorngv mbuox dauh mienh, dongh wuov meih nyei ziangh-juiv guaa naaic, dongh mv norm nzueic jiex meih ginv daaih bun yie mv zeiz? Ninh gorngv, Fin-saeng aac, meih haaix nor hiuv duqv? Ninh gorngv, Zeiz nyei. Yie gaeqv nyei ziangh-juiv guaa naaic dongh mv norm nzueic jiex, yie liouh bun meih. Hnangv naaic yie zipv daaih funx jaaix haic yiem dauh mienh. Mv baac oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh benx duqv ginv cuotv daaih maaih jaax-zinh haic nyei mienh. Mv gunv baamh mienh hnangv haaix nor mborqv jaax, mborqv mbuo nyei jaax-zinh, mv gunv meih nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor mborqv jaax-zinh, mv gunv meih nyei cai-doix hnangv haaix nor mborqv meih funx haaix nyungc benx haaix nyungc auv fai benx haaix nyungc nqox, Tin-Hungh funx meih jaaix. Tin-Hungh funx meih benx maaih jaax-zinh weic ninh ginv meih cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv Tin-Hungh ginv mbuo. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh ginv mbuo fai sienv mbuo. Mbuo bieqc daaih yiem naaiv guanh gu'nyuoz, mbuo haaix dauh mangc oc, bungx m'zing mangc. Yiem naaiv guanh gu'nyuoz se gorngv meih mbuo buatc haaix dauh ninh ganh zueiz jienv wuov ndoqv ndoqc nyei, ninh ganh zueiz lengh lengh nyei, benx m'jangc fai m'sieqv, ninh maaih dorngx yiem hnyouv gu'nyuoz zoux bun ninh mv sung, zoux bun ninh kouv. Liuz aeqv, lorz qangx mingh buangh naaic dauh mienh, lorz qangx mingh zueiz jienv caux ninh nziaauc, sung buoz mingh maan jienv ninh diqc daanx. Mv zuqc gorngv haaix nyungc camv, mv zuqc gorngv meih zoux nyei naaiv zueiz ndoqc ndoqc nyei laeh, zoux nyei mv caux yie mbuo mienh camv laeh. Naaic zoux bun ninh gauh kouv, ninh gauh guon hnyouv aqv. Zueiz jienv wuov yietc zanc jiex, manc-manc lorz jiu tong nyei waac, fai sung buoz mingh maan ninh mba'dauh ndaangc, maan jienv ninh mba'dauh, gorngv, O, ih hnoi nzueic gau, ndau wuov Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux njang longx gau. Gorngv nyungc baav deix tiuv ninh hniev hnyouv nyei jauv, liuz bun ninh mv zuqc mingh hnamv taux ninh guaax hnyouv nyei jauv, liuz norm ziangh hoc meih benx ninh nyei kuv doic bun ninh. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc mienh ginv mbuo. Ginv fai sienv nyei jauv maaih eix leiz longx haic. Se gorngv meih hlorpv duqv fu'jueiv, hnangv gorngv meih mv maaih fu'jueiv, meih hlorpv duqv fu'jueiv, meih oix zuqc mbuox meih nyei fu'jueiv bieqc hnyouv taux maiv dungx mbuoqc, maiv dungx zorqv ga'qiex bun ninh nyei domh mienh diex maac dongh wuov maaic ninh bun meih fai bun meih hlorpv ninh daaih. Oix zuqc tengx dauh fu'jueiv maiv nzorng ninh nyei hopv nyorx die hopv nyorx maa. Liuz aeqv, aengx tengx naaic dauh fu'jueiv bieqc hnyouv gorngv, mv gunv yie mv zeiz meih nyei hopv nyorx die hopv nyorx maa, mv baac yie mbuo hnamv meih ndongc yie mbuo nyei nziaamv-fei nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo haiz naaic, bun ninh mbuo wuonv hnyouv naaic. Se gorngv meih zipv mbuangz bieqc daaih mbuox nyaam, Nyaam aac, meih mv zeiz yie mbuo nyei nziaamv-fei nyei fu'jueiv, mv baac mbuox nyaam duqv hiuv gorngv yie mbuo hnamv meih, yie mbuo funx meih benx hnangv yie mbuo nyei fu'jueiv nor. Yie mbuo yaac zipv meih bieqc mv norm biauv daaih benx buonc yie mbuo nyei hmuangv doic. Nyaam qiemx zuqc haiz, mbuangv qiemx zuqc haiz naaiv nyungc waac. Se gorngv mbuo zoux laangh nyei mienh, mbuo bieqc mingh zoux laangh, ong-daa maa diev gorngv naaiv nyungc waac bun weiv, gorngv bun nyungc waac bun laangh haiz, gengh tengx duqv ninh maaih hnyouv qaqv camv haic. Mv dungx gorngv meih daaih zoux laangh mangc jienv zoux taux dangx jaangh, hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yie daaih benx nouh hnangv nyungc. Loz Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se benx Yiutai Mienh. Aeqv, yiem naaiv siang Ging-Sou mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh ginv mbuo lungh ndiev mienh. Hungh hec nyei mbuo yietc zungv bieqc hnyouv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Tin-Hungh sienv mbuo yiem Yesu fiqv nyei zuiz, yiem Yesu zoux nyei gong, koi nqoi mv diuh jauv bun mbuo haih duqv bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Da'cietv, duqv zipv benx guanh. Da'cietv, duqv zipv benx guanh. Duqv zipv benx guanh se maaih eix leiz taux duqv funx jienv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei sou yiem haaix pin bei ndau wuov, dongh mbuo mangc, dongh wuov haaix norm dorngx yie nqenx jiex, yie biu jiex wuov, mbuo haih doqc muonc gauh camv duqv nyei, duqv yiem haaix pin bei yiem wuov mbuo nyei sou nyei oc. Da'cietv se benx nqa'haav laai wuov nyungc. Mbuo nyei hnyouv oix naaic mbuo duqv zipv mienh. Mbuo oix mienh zipv mbuo benx guanh, duqv zipv funx jienv. Oix duqv zipv benx guanh, se maaih eix leiz taux oix duqv zipv maaih buonc funx jienv yiem wuov norm dorngx. Mv gunv mbuo jomc, mv gunv mbuo maaih, mv gunv mbuo guai, mv gunv mbuo hngongx, mv gunv mbuo coqv sienx siang fai mbuo nyei sienx fim ndongc haaix hei ndongc haaix hei, mienh mv nqemh mbuo. Oix duqv zipv funx jienv yiem Tin-Hungh caux ganh dauh. Mbuo oix haiz naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh oix duqv haiz gorngv mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo, zipv mbuo. Yiem naaiv nyei mienh mbuo haiz mbuo hiuv nyei aqv, nzuonx mingh haih mbuox mbuo nyei dorn, haih mbuox mbuo nyei sieqv gorngv, meih naaic Tin-Hungh ginv daaih aqv. Tin-Hungh, meih naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Tin-Hungh bun meih cuotv seix yiem die mbuo maa mbuo, daaih maa mbuo die mbuo a'hneiv zipv meih benx Tin-Hungh jaaix haic nyei fuqv. O, tengx duqv fu'jueiv a'hneiv haic, buangv hnyouv gorngv, o, yie naaiv Tin-Hungh mbenc yie benx fuqv bun taux maa taux die. Maa taux die yaac maiv nqemh yie. Mv gunv yie faix nyei, ngingv nyei, yie gorngv waac donc nyei, fai yie maiv guai, fai yie mv maaih banh zeic hnangv ganh dauh, hnangv gorx hnangv dorc mbuo, mv baac die maa corc hnamv yie nyei, funx jienv yie nyei, zipv yie nyei. Pou-tong mbuo baamh mienh mv hnangv naaic. Mbuo nyei fu'jueiv haaix dauh gauh nzueic deix, gauh guai deix, gauh muangx waac deix, mbuo gauh hnamv wuov dauh, gauh hietv hnyouv wuov dauh, maaih haaix nyungc mbuo gauh liouh bun wuov dauh. Haaix dauh cong-mengh zoqc deix, nzaeng nzuih henv deix, maiv nangc muangx waac nor, fai ndau wuov ziangh daaih maiv nangc maaih hmien fangx, fai waaic fangx. Maaih ziex dauh domh mienh fu'jueiv waaic fangx daaih gengh maiv duqv zipv hnamv, yaac zuqc hoic, zuqc hemx, zuqc guaix. Meih naaic ndau wuov nyei za'gengh ziangh duqv a'mangc haic, maiv dungx ndau wuov nyei cuotv seix aqv. Meih naaic janx-daic fu'jueiv, meih naaic fu'jueiv hnangv namx, hemx duqv doqc gau. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv se gorngv mbuo hemx mbuo nyei fu'jueiv, meih naaic mbingh fu'jueiv. Se gorngv maa caux die heuc yie zoux mbingh fu'jueiv nor, hnangv naaic kungx mbingh maa caux ndau wuov nyei mbingh ong cingx daaih yungz duqv mbingh fu'jueiv. Hnangv naaic se gorngv yie benx mbingh fu'jueiv nor, maa yaac benx mbingh maa, die yaac benx mbingh die, cingx daaih yungz duqv mbingh fu'jueiv. Fai fim mbuo hemx fu'jueiv oc. Maaih ziex nzunc mbuo hemx fu'jueiv nyei waac daaux nzuonx daaih, gox jienv mbuo ganh, ziangv jienv mbuo ganh, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo oix duqv zipv mienh funx jienv, yaac oix duqv zipv Tin-Hungh funx jienv mbuo. Mbuo oix maaih juangc jienv caux mbuo nyei hmuangv doic benx guanh, duqv zipv longx nyei jauv, duqv zipv fuqv nyei jauv, mbuo yaac oix maaih buonc juangc jienv yiem naaic. Duqv funx jienv benx tengx mbuo, duqv zipv funx jienv nyei hnyouv tengx mbuo maaih wuonv hnyouv yiem mbuo ganh. Se gorngv meih mbuo nyei fu'jueiv haiz duqv zipv wuonv hnyouv yiem domh mienh diex maac daaih nor, ninh maaih qaqv mingh doqc sou, ninh maaih qaqv mingh ndau wuov zoux gong yiem wuov naaic. duqv zipv bieqc benx guanh, ceix hnyouv qaqv caux wuonv hnyouv. Norm-norm gong-gorn juangc gong zoux nyei mienh, meih mingh bieqc โรงงาน mingh zoux gong, ganh dauh naaic duqv zipv ndo wuov mienh funx jienv, mv baac meih naaic lengx lengc wuov ninh mbuo maiv funx meih, ninh mbuo buatc meih ganh nyungc, buatc meih mienh, meih mv haih caux ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei waac, meih nyanc hopv nyei jauv mv doix, zoux bun meih lengc, zoux bun meih kouv gau. Mv baac se gorngv mbuo nyei gong-ziouv maiv nqemh mbuo, mbuo nyei zoux gong doic maiv nqemh mbuo, mbuo nyei horqc saeng doic maiv nqemh mbuo, mbuo nyei fin-saeng mv nqemh mbuo, mbuo ziouc duqv zipv hnyouv qaqv. Maaih deix zunh doz mienh nqemh jiu-baang mienh. Yie tov gorngv joux baqv hnyouv nyei waac. Maaih deix zunh doz mienh nqemh jiu-baang mienh weic ninh mbuo mv maaih banh zeic, maiv haih tengx duqv haaix nyungc jiu-baang. Ndo wuov nyei, ninh mbuo yaac benx njapv nyei mienh, yaac benx ndo wuov nyei, maiv tengx haaix nyungc, maiv guaax hnyouv haaix nyungc jiu-baang nyei, maaih ziex nyungc eix leiz fiem-fingx benx la'ngopv henv nyei mienh. Fin-saeng zunh baac doz liuz nor, aav dangh dauh mienh daaih hemx, dauh mienh daaih ngopv aqv. Maaih dauh baav zunh doz mienh hnamv jiu-baang mienh maiv fih ndongc. Maaih deix jiu-baang mienh hnamv doic, taaih doic, maiv fih ndongc. Se gorngv yie mingh taux zoux leiz-baaix, yie mv buatc wuov dauh lov daaih nor, yie a'hneiv nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Mv baac se gorngv buatc wuov dauh lov mingh zoux leiz-baaix ih hnoi, hiuv duqv gorngv ninh mingh zoux leiz-baaix nor, yie maiv mingh, yie mangc ninh mv duqv, yie mv oix mangc, mv oix buatc ninh. Fai se gorngv yie mingh taux zoux leiz-baaix, wuov dauh lov mv dungx zueiz nitv fatv yie, fai wuov dauh ong wuov dauh gux mv dungx zueiz nitv fatv yie nor, mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv ninh zueiz nitv fatv yie nor, nyauv jienv yie nyei hnyouv, yie mv maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh naaic benx yietc dauh yie haiz buatc mv duqv nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh maaih naaiv nyungc hnyouv, mv zeiz norm-norm jiu-baang, mv zeiz dauh dauh mienh, mv baac maaih. Maaih deix zunh doz mienh longc zunh doz nyei qangx, mv zeiz gengh mangc jienv Ging-Sou zunh, mv zeiz gengh mangc jienv doz zunh, mv baac mingh saau laangh horngc lorz mbuo jiu-baang mienh zoux dorngc nyei jauv, mingh saau mienh nyei gouv, mingh saau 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 mienh nyei gouv daaih taux zoux leiz-baaix ziangh hoc dorh deix jauv mingh zunh, mingh maeqv mienh, mingh gorngv doqc gorngv ziqv mienh, zoux bun jiu-baang mienh mun gau, maiv duqv haiz Tin-Hungh nyei doz, mv baac duqv fin-saeng dorh yie mbuo daaih fiu ga'qiex yiem wuov leiz-baaix dorngh. Hnyouv mun jienv ndo wuov mbuoqc mv duqv jienv nzuonx. Nzuonx mingh maaih deix ndortv hnyouv hnangv naaic, liemh maiv daaih zoux leiz-baaix aqv. Da'faanh meih dauh lov mingh zunh doz naaiv, yie maiv mingh zoux leiz-baaix aqv. Yie zuqc meih maeqv, yie kouv haic, maeqv gau yie gaux mi'aqv. Mv deix jauv maaih fai? Mienh muoz-doic hnangv gorngv, maaih nyei. Deix nyei haac maaih nyei. Weic yie hnangv haih hiuv, maaih mienh yiem ziex bung ziex louc gengh hnangv nor tong fienx daaih mbuox yie, maaih deix nyiemv jienv heuc daaih mbuox yie. Yie mv zeiz gorngv yiem naaiv nyei mienh oc, weic zuqc naaiv cuotv dienx taaih mingh jangv nyei. Se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc tiuv naaic nyungc hnyouv, tiuv naaic nyungc eix. Zunh doz mienh maiv maaih leiz mingh kungx dorh mienh nyei jauv-louc daaih mingh gorngv ziqv ninh mbuo, maeqv ninh mbuo, maeqv ninh mbuo. Mangc jienv doz zunh, se gorngv Ging-Sou hatc zuiz, oix zuqc ei jienv Ging-Sou hatc zuiz. Se gorngv Ging-Sou hatc heuc mbuo donv mbuo mv dungx zoux nyei jauv, maiv dungx gamh nziex jiu-baang mienh nzaaux la'bieiv zoi meih fai baqv meih nyei cie-ping tong, gunv mangc jienv doz zunh. Mv baac se gorngv mbuo dorh norm qangx daaih ndo wuov nyei maeqv mienh, dorh norm qangx daaih fiu ga'qiex yiem zunh doz nyei qangx nor, meih mv zeiz zunh doz. Meih mingh zunh mienh, meih mingh maeqv mienh, dorh Ging-Sou mingh mv zeiz ceix mienh, mv baac dorh Ging-Sou mingh mborqv mienh nyei m'nqorngv, hnangv heuc zueih nor. Hnangv naaic, zoux bun ziex dauh mienh namx hnyouv, ndortv hnyouv, jiu-baang mienh ndortv hnyouv, zunh doz mienh. Maaih deix zunh doz mienh ih jaax hnoi wingc jienv gamh nziex, maiv hatc zuiz. Kungx gorngv orn hnyouv, orn hnyouv, orn hnyouv, orn hnyouv nyei waac. Mienh normh sietv gorngv orn hnyouv, zunh ndo wuov nyei nyaiv normh sietv nyei doz hnangv. Maiv bungx laangc zunh baqv hnyouv nyei doz. Gorngv taux funx jienv mbuo mouz laanh mienh gengh oix duqv zipv bieqc benx guanh. Mbuo nyei jiu-baang mienh dauh dauh yaac oix duqv zipv haiz gorngv fin-saeng zipv yie nyei, jiu-baang mienh yaac zipv yie nyei, jiu-baang mienh yaac funx yie benx guanh nyei. Yie mingh taux zoux leiz-baaix, yie yaac haiz yie benx yietc buonc jiu-baang mienh mi'aqv. Mingh taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc yie yaac haiz yie benx yietc buonc naaiv norm jiu-baang nyei hmuangv doic mi'aqv. Naaiv nyungc nyei hnyouv qaqv gengh tengx duqv mbuo camv haic. Yie dorh mbuo mangc taux mv deix siec nyungc naaiv se benx da'cietv nyungc, gorngv taux duqv zipv benx guanh fai funx jienv. Zien yietc nyeic taux duqv zipv funx guanh, mbuo mangc Ging-Sou. Tin-Hungh duqv funx mbuo benx ninh nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx caux hnamv haic nyei naamh nyouz. Yesu gorngv, haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mv zeiz yietc zungv funx ganh benx sienx Yesu nyei mienh duqv benx Yesu nyei muoz-doic. Yie aengx gorngv nzunc, mv zeiz dauh dauh funx gorngv ganh benx sienx Yesu nyei mienh duqv ziangh zien nyei benx Yesu nyei hmuangv doic. Maiv zeiz. Mbuo ih jaax hnoi jiu-baang mienh, mv zeiz dauh dauh funx gorngv, yie benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie benx sienx Yesu nyei mienh, setv mueiz daaih haih duqv caux jienv mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Maiv zeiz. Mv zeiz dauh dauh mienh ndo wuov nyei duqv Yesu funx jienv ninh mbuo benx tin-dorngh Diex nyei dorn fai tin-dorngh Diex nyei sieqv. Maiv zeiz. Ih jaax hnoi mienh gauh camv sienx Tin-Hungh yiem nzuih, mv baac maiv yiem hnyouv. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz. Sienx daaih duqv bieqc benx jiu-baang, duqv ninh mbuo funx gorngv, o, yie mbuo benx yietc biauv mienh, bieqc jiu-baang mingh liuz maaih haaix nyungc jiu-baang nzie, maaih haaix nyungc ndo wuov jiu-baang mienh tengx hnangv. Yie mv sienx Tin-Hungh naaic normh mv duqv nzieqc. Daaih wuov dauh daaih ngopv ngopv, wuov dauh daaih ngopv ngopv, wuov dauh gorngv gorngv, gorngv gau se sienx se sienx naaiv maah. Sienx bun meih buangv hnyouv, mv baac mv zeiz bun yie buangv hnyouv. Aeqv, sienx daaih aeqv, Singx Lingh, sienx daaih aeqv, Singx Lingh maiv duqv zoux gong yiem mv dauh mienh nyei maengc. Mv dauh mienh yietc liuz maiv ziangh Singx Lingh nyei biouv. Sienx mbu'ziex hnyangx, ziepc lengh nyeic faah ziepc hnyangx yaac dongh wuov dauh lov. Liuz setv mueiz daaih, mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Yesu gorngv, yie mv hiuv meih haaix dauh, leih nqoi yie. Yie haiz guaax hnyouv haic. Mbuo Iu-Mienh zoqc nyei, sienx Yesu nyei mienh yaac zoqc nyei. Setv mueiz daaih mingh taux tin-dorngh aeqv, za'gengh maaih mbu'ziex dauh haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv, za'gengh maaih mbu'ziex dauh. Mbuo mangc naaiv Yesu gorngv, haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, haaix dauh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Mbuo se gorngv benx mbuo nyei Ging-Sou mbiuv jienv oc, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv underline, mbiuv jienv. Wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa fai benx yie nyei die. Kungx ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix duqv benx Yesu nyei muoz-doic. Aeqv, mbuo longc nzuih nyiemc daaih gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnyouv maiv bun Tin-Hungh gunv, maiv zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix. Aengx dongh wuov meih mbuo mv gaengh zoux wuov jiex wuom nyei leiz wuov deix, tov gorngv joux waac mbuox mbuo. Jiex wuom nyei leiz se maiv zeiz benx njoux en nyei jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Mv baac njoux en nyei, jiex wuom nyei leiz tengx mbuo zieqv duqv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, fiqv mbuo nyei zuiz, biopv jienv buo hnoi ninh aengx panh nangh daaih. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix bun mbuo nyei loz-maengc daic aqv. Oix bun mbuo nyei loz-maengc caux Yesu biopv jienv yiem dongh wuov mbuo ziemx njiec wuom nyei ziangh hoc, hnangv Yesu mingh biopv jienv yiem wuov kuotv nor. Aav dangh mbuo yietv souv jiez sin daaih maaih siang-hnyouv, loz-mienh lorqc, daaih dongh wuov dauh loz-mienh mv baac maaih siang-hnyouv, maaih Singx Lingh gunv nyei hnyouv. Aeqv, mbuo nyei loz-hnyouv loz-eix wuov mbuo guangc mi'aqv, daic mi'aqv, biopv jienv mi'aqv. Dongh zinh ndaangc mbuo oix zoux zuiz, dongh wuov mbuo oix zoux ei mbuo nyei hnyouv wuov deix wuov, mbuo guangc nzengc mi'aqv, mbuo zoux daic mi'aqv. Aeqv, siang-mienh siang-hnyouv wuov nzunc aeqv, mbuo kungx oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, kungx oix zoux horpc Ziouv nyei eix, kungx oix hiuv duqv gorngv yie hnangv haaix nor ziangh yie nyei maengc bun Tin-Hungh a'hneiv yie. Maiv kangv jiex wuom nyei leiz nyei mienh, bun cing gorngv meih mbuo maiv laengz bun loz-maengc daic, meih mbuo corc oix bun loz-maengc gunv jienv meih mbuo. Zinh ndaangc hopv diuv ndouv zinh, Nyienz ziex nyungc dongh wuov Ging-Sou donv heuc mbuo mv dungx zoux, mv dungx zoux deix wuov, mbuo corc zeiz maiv nyunc guangc naaic deix, maiv kangv guangc loz-maengc, cingx daaih maiv laengz jiex wuom nyei leiz, weic zuqc yie corc oix yie ganh gunv jienv, yie corc maiv oix bun Tin-Hungh gunv yie, maiv oix bun Singx Lingh gunv yie. Naaic nyungc mienh cingx daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv, Yesu ganh zoux nyungc zeiv taux jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic yie oix zoux ei Zaangc Diex nyei hnyouv, yie oix zoux ei Yesu nyei hnyouv. Yesu paaiv heuc yie hnangv nor zoux. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih zungv zuov mv duqv, gaanv jienv oix jiex wuom nyei leiz siepv-siepv nyei, weic zuqc oix bun yie nyei loz-maengc daic mingh. Yie gengh oix ziangh yie nyei maengc doix siang-ziangh maengc. Maaih mienh za'gengh hnamv Tin-Hungh sienx daaih liuz zuov maiv duqv qangx jiex wuom nyei leiz. Sienx Tin-Hungh daaih 20, 30 hnyangx corc maiv kangv jiex wuom nyei leiz, bun cing gorngv meih ngaengc jienv Tin-Hungh nyei doz, meih oix zoux Ziouv gunv meih ganh, meih maiv oix bun Singx Lingh gunv meih. Tov tiuv hnyouv oc, mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh haiz yie gorngv deix waac hniev nyei bun mbuo, mv zeiz hemx mbuo, mv baac yie oix buatc mbuo benx yietc dauh zoux ei Zaangc Diex nyei eix, setv mueiz daaih mbuo mv piatv tin-dorngh guoqv. Mv dungx zuov lauh oc. Guangc loz-maengc aqv. Loz-maengc ninh nyau gau mbuo. Mbuo zoux ninh nyei zuiz, zoux ninh nyei nouh gaux aqv. Zoux nyungc corc zeiz aengx zoux loz-maengc nyei zuiz nyei nouh. Dingh njiec aqv. Jaiv guangc norm ga'naaiv-buix aqv. Yesu gorngv, haaix dauh nyei ga'naaiv-buix hniev daaih lorz yie, yie oix bun yie ndiangx-gaaz gaax jienv ninh. Daaih lorz Yesu nyei ndiangx-gaaz, mv dungx bun zuiz nyei ndiangx-gaaz gaax meih lauh haic aqv, zoux bun meih nyanv, zoux bun meih kouv. Dangh mbuo doqc yiemc Ging-Sou se yiem Matv^taai Sou 12 zaang 50 yiemc. Yie dorh mbuo mangc Maako Sou 9 zaang 37 yiemc. Yesu heuc ninh mbuo, Yesu heuc mbuo zipv ganh hnangv ninh zipv mbuo nor. Yesu yaac heuc mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh zipv mbuo hnangv haaix nor zipv mbuo liuz, mbuo ganh yaac oix zuqc funx gorngv mbuo se benx duqv ginv daaih nyei mienh, duqv zipv, duqv Yesu ginv nyei mienh. Maako 9 zaang 37 yiemc, haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, maiv daan zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Mbuo oix zuqc zipv laanh. Dongh wuov bieqc naaiv norm wuic nyei mienh, dorh wuic nyei mienh cingx daaih gorngv, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx, yie mbuo a'hneiv zipv meih mbuo bieqc benx guanh, weic zuqc Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo yietc zungv fih hnangv nzengc. Hnangv nor tov mienh muoz-doic mbenc jienv hnyouv. Ih muonz yie oix bun qangx mbuo. Ih muonz mbuo nyei zoux leiz-baaix yie oix bun qangx mbuo, dongh mv gaengh duqv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv wuov deix, ih muonz benx meih nyei qangx. Ih muonz benx meih nyei qangx, bun meih haih duqv bieqc daaih benx Yesu nyei dorn, Yesu nyei sieqv, duqv Tin-Hungh ginv meih cuotv yiem mv norm baamh gen, cuotv daaih benx ninh nyei lengc jeiv nyei naamh nyouz. Ih muonz benx meih nyei qangx, mv dungx piatv oc. Mbuo aengx buatc, o, tov zuiz, yie ganh doqc yie mv duqv ndau wuov, bungx bun mbuo mangc jangx wuov, yie doqc wuov yiem Maako 9 zaang 37 yiemc. Ih zanc mbuo mangc deix dien, mbuo yaac ndau wuov nyei qiemx zuqc haiz Ging-Sou nyei waac dengv mbuo. Baulo sai-diex ninh yaac gorngv taux yietc zungv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh benx juangc yietc norm sin nyei mienh, benx juangc yietc norm sin. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, jiu-baang benx Yesu nyei sin. Mbuo sienx daaih ziouc juangc sin nyei mienh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm deic-bung, mbuo benx wuov biauv mienh. Mbuo benx wuov norm hmuangv doic, lengc jeiv haic nyei hmuangv doic. Yie dorh mbuo mangc taux i diuh jauv zoux bun mienh mun hnyouv. Yie dorh mbuo mangc taux i diuh jauv zoux bun mienh mun hnyouv. Yietc nyungc se duqv zipv dongh mbuo maiv horpc zuqc zipv nyei buonc. Dongh haaix nyungc benx cuotv daaih, dongh mbuo mv horpc zuqc duqv zipv wuov, setv mueiz daaih mbuo duqv zipv. Dongh naaiv aqv zoux bun mbuo mun hnyouv. Maaih deix mienh mbuo gorngv, ทำบุญ duqv บาป nor wuov. Mbuo zoux, mbuo fiou gong-daqv mv baac setv mueiz daaih zuqc zioux wuov. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maiv longc jienv taux ndau wuov ทำบุญ nyei jauv. Weic zuqc nyungc-nyungc kuv sic naaic mbuo horpc, sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc zoux. Ging-Sou hatc mbuo zoux kuv sic, zoux kuv sic, zoux kuv sic. Mienh a'hneiv yaac baac, mv a'hneiv baac mbuo zoux kuv sic, mienh oix longc sic caux mbuo, mbuo zoux longx nyei jauv, mienh oix hemx mbuo, oix guaix mbuo, oix ngomv mbuo, sueih binc ninh mbuo, mbuo nyei gong zoux kuv sic, kuv sic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx gorngv ทำบุญใส่บาตร fai ทำบุญได้บาป, maiv dungx gorngv joux waac. Mbuo mv maaih haaix dauh ทำบุญ haaix nyungc. Tin-Hungh nyei en tengx mbuo, mbuo zoux duqv mbu'ziex gunv zoux jienv mingh. Tin-Hungh heuc mbuo lorz qangx zoux kuv sic, sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux kuv sic, mbuo duqv zipv nzuonx waaic longx yaac baac Tin-Hungh mangc jienv nyei. Baamh mienh mangc meih mv jiex, baamh mienh zoux doqc meih, Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh win-fuqv bun meih. Baamh mienh oix daix meih nyei sin, mv baac ninh mbuo mv haih daix meih nyei lingh wuonh. Se gorngv maiv zeiz qangx nor, mv gunv baamh mienh oix daix meih nyei sin yaac mv haih daix, weic zuqc Tin-Hungh beu goux beu torngv jienv meih nyei. Da'yietv oc, mbuo duqv zipv dongh wuov benx cuotv daaih nyei jauv maiv horpc zuqc, dongh wuov pienx zuqc mbuo wuov. Da'nyeic, maiv duqv zipv dongh wuov mbuo qiemx zuqc fai mbuo horpc zuqc duqv zipv nyei buonc. Mbuo mv duqv zipv naaic benx hnangv zuqc kuei, zuqc kuei, ndortv hnyouv. Mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv daaih liuz aeqv, mbuo mun sin zaangc, zoux bun mbuo yaac mun hnyouv, maaih deix hnangv zuqc caa, zuqc mborqv, zuqc zoux mun. Yietc nyungc oix tov gorngv taux mbuo dorng jaa daaih, maaih deix qangx nqox longc maanc leiz borngz auv, dongh wuov ei ninh qiemx zuqc nyei qangx wuov, ninh nyei auv mbenc buonv-sin bun ninh mv duqv, weic baengc weic la'nyauv jauv weic haaix nyungc yaac baac, ninh longc maanc leiz borngz taux duqv. Yiem Meiv Guoqv nor, ndau wuov m'jangc dorn zuqc wuonx loh aqv. Meih benx zeiz nyei meih nyei auv, mv baac se gorngv ninh maiv pormv, ninh haiz mbenc sin mv duqv buangh meih, liuz aqv meih borngz taux duqv. Borngz taux duqv ziangx liuz, ninh gox hungh jaa gorngv, Yie nyei nqox caa yie. Meih daaih mbenc jienv mingh zueiz ndiev loh hnangv. Aeqv, maaih dauh baav m'sieqv dorn mun hnyouv yiem naaiv. Nqox dorh mbuo daaih longc duqv zanc, mbuo maaih baengc kouv gau, maiv gaengh horpc qangx yietc deix, mv baac nqox gauh henv mbuo, ninh nyei qaqv gauh hlo mbuo, borngz mbuo, caa mbuo. I hmuangv gu'nyuoz yaac haih zuqc caa nyei. Mbuo mv longc joux waac hnangv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo gorngv cuotv nyei gouv hnangv naaic. Naaiv yaac haih zoux bun i hmuangv gu'nyuoz maaih dorngx mun hnyouv. Yie dorh mbuo mangc taux qorng zeiv mv deix biei caax, biei caax nquaah, dongh zoux bun, dongh zoux butv cuotv mun hnyouv nyei jauv. Oix zuqc caux yie corng-ndo deix nyei. Da'yietv caax mun hnyouv, da'nyeic qongx mun sin, da'faam mun yiem bueix doic nyei jauv, mun hnyouv ndortv hnyouv. Da'feix mun yiem lingh wuonh, kouv yiem lingh wuonh, mbai yiem lingh wuonh. Gorngv taux mun hnyouv nyei jauv, mun hnyouv nyei jauv yietc nyungc se nauc, nauc, hemx, hemx cunv, hemx doqc. I hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz, nauc, kaatv, hemx doqc, hemx cunv, haih zoux bun mbuo mun hnyouv. Domh mienh maaih qangx mbuo qiex jiez daaih, mbuo gengh kaatv, mbuo gengh hemx duqv doqc, qiex hlo, hemx cunv nyei waac, mun nyei waac. Mv zeiz gengh oix hnangv nor, mv baac mbuo gorngv cuotv daaih bun mbuo kuh yiem hnyouv, bun mbuo fong hnyouv, mv baac mbuo nyei waac naaic ba'laqc hniev jiex ndaangc mingh. Mbuo nyei waac naaic seix jiex ndaangc mingh. Liuz zoux bun haiz nyei mienh ndortv hnyouv, zoux bun haiz nyei mienh mun hnyouv, yiem nauc kaatv, hemx doqc hemx cunv. Liuz aeqv, aengx gorngv doqc fai mangc piex, gorngv doqc wuov dauh mienh nyei banh zeic, gorngv doqc wuov dauh mienh nyei sin zaangc, gorngv doqc wuov dauh mienh nyei wuonh zaang, gorngv ziex nyungc daaih daanh ninh, daanh ninh, dorh ninh mingh beiv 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 beiv. Ganh dauh fu'jueiv hnangv nor hnangv nor, meih yaac hnangv nor. Ganh dauh nyei auv hnangv nor hnangv nor, meih yaac hnangv nor. Ganh dauh nyei nqox hnangv nor hnangv nor, meih yaac hnangv nor. Naaiv yietc nyungc zoux bun ninh mbuo haih mun hnyouv. Da'nyeic, buonv-sin haih zoux bun mbuo ndortv hnyouv nyei jauv se zuqc mborqv, zuqc mbaix, zuqc fongv, fai nziangc, nziangc duqv seix, zong duqv seix. Naaiv haih zoux bun mun yiem buonv-sin. Bueix doic nyei jauv, gorngv doqc buonv-sin caux bueix doic nyei jauv. Dorh auv nyei buonv-sin daaih mingh beiv dongh wuov haaix nyungc maiv yaauc, maiv nzueic nyei fangx, maiv maaih eix leiz nyei fangx. Liuz aeqv, za'naaic bun ninh ndo wuov, haiz ninh nyei buonv-sin naaic za'naaic mv jaaix bun nqox mi'aqv. Auv nyei buonv-sin jaaix zanc bun nqox, yiem nqox hnangv haaix nor longc ninh, yiem nqox hnangv haaix nor taaih ninh, yiem nqox hnangv haaix nor gorngv waac orn hnyouv ninh nyei sin. Maaih deix dorh mingh kuanv tien, dorh auv nyei sin zaangc mingh kuanv tien, dorh nqox nyei sin zaangc mingh kuanv tien caux ganh dauh. Zinh ndaangc yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung, yie cuotv seix yiem Laauv deic, faix nyei ziangh hoc mv baac yie haiz weic zuqc mbuo mienh naaic yietv zoux ziangx ndiangx-ndeic nzuonx biauv daaih nor maiv maaih hnyouv gong zoux aqv. M'sieqv dorn zorqv wuov guv don daaih zueiz jienv, huing jienv congx-congx, mbuo gorngv waac meih yaac gorngv waac. M'jangc dorn zorqv ndo wuov in-ndongh daaih buov in-mbiaatc ndortv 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 nyei. M'sieqv dorn congx-congx yiem wuov gorngv waac. Gorngv gorngv dangh nor ndo wuov nyei lorz mv duqv waac gorngv aqv, jiez gorn gorngv waac-cou aqv. Meih gorngv yietc baaih waac-cou, yie gorngv yietc baaih waac-cou, meih kuanv tien, yie kuanv tien, haaix dauh gorngv duqv henv nor, wuov dauh gauh maaih mengh dauh. Haaix dauh gorngv daaih gauh aqc muangx nor, wuov dauh gauh duqv mienh muangx ninh, gauh duqv mienh mangc ninh. Yie faix nyei mv baac yie haiz mun yiem bueix doic nyei jauv se maaih deix mangc fai doqc la'hlopv nyei sou fai fangx. Mangc fai doqc la'hlopv nyei sou fai fangx, yie mv haih gorngv joux waac mv nzengc, mv baac Meiv Guoqv nyei waac heuc pornography. Pornography se benx laengh gaengv nyei fangx. Dongh wuov m'sieqv dorn fai m'jangc dorn mv zuqv lui-houx, hinc ninh mbuo nyei buonv-sin, sa'liangx ninh mbuo nyei buonv-sin bun mienh mangc. Meih mbuo nyei fu'jueiv faix-faix nyei 8 hnyangx gu'nguaaic maengx hnangv. Da'faanh maaih internet, ih jaax hnoi ninh mbuo lorz ziex nyungc za'eix daaih yuoqc mienh nyei hnyouv. Zinh ndaangc nor ninh mbuo kungx yuoqc domh mienh nyei hnyouv hnangv. Za'gengh ninh mbuo aengx yuoqc mienh lunx mienh nyei hnyouv. Ih zanc naaiv aengx yuoqc fu'jueiv nyei hnyouv, 4 hnyangx gu'nguaaic maengx hnangv. Da'faanh maaih internet hnangv, fu'jueiv jiez gorn mangc laengh gaengv nyei fangx. Mangc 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 laengh gaengv nyei fangx lauh ndaauv, bieqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv mingh aqv, buov ziec ninh mbuo hnyouv nyei douz, ninh mbuo jiez gorn oix aqv. Liuz aqv, mingh lorz m'sieqv dorn, mingh lorz m'jangc dorn aqv. Mv duqv nor ninh mbuo caa, mv duqv nor ninh mbuo juangc jienv camv dauh nyei gaeng jienv, ndo wuov caangv caa dauh m'sieqv dorn aqv. Zoux bun waaic nyei jauv benx cuotv camv jienv camv jienv camv jienv faaux. Meih mbuo benx domh mienh diex maac, meih mbuo mv mangc, meih mbuo mv faix fim meih mbuo nyei fu'jueiv, faix-faix nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv jiez gorn duqv mv nyungc mv benx nyei fangx bieqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv. Yietc nyungc za'eix, mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mv gunv mbuo ndongc haaix oix mbenc longx nyei jauv bun mbuo fu'jueiv, mv dungx bun fu'jueiv ganh maaih TV yiem ninh mbuo nyei gen. Se gorngv maaih TV yaac mv dungx borqv internet bieqc. Weic zuqc Saadaan longc ziex nyungc za'eix bieqc fu'jueiv nyei nqorngv-famv, hungh hec jiex siepv jiex yiem internet. Lingh wuonh zuqc mienh longc Ging-Sou gorngv doqc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Maaih hnangv jangx yie gorngv nor, jiu-baang mienh maaih camv nyei ndortv hnyouv. Yiem fin-saeng zoux nyei sic, maaih deix za'gengh zoux bun jiu-baang mienh ndortv hnyouv. Mv baac maaih dauh baav mienh ninh daaih eix leiz yie, Ninh daaih ndau wuov nyei maiv nyunc Ging-Sou nyei waac wuov deix nor mbuo daaih mv haih gorngv aqv. Mv baac maaih deix ndau wuov nyei fin-saeng zoux nyei sic gengh zoux bun jiu-baang mienh ndortv hnyouv. Maaih deix fin-saeng ndau wuov nyei zornc zornc siou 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 jiu-baang nyei nyaanh daaih buix jienv ziangh ndui nyei biaux mi'aqv. Maaih nyei. Ih jaax hnoi maaih fin-saeng siou nzoih jiu-baang nyei nyaanh, ziex hnyangx nyei nyaanh, mbuo fongc horc nyei nyaanh, ziouc buonc baeqv nyei nyaanh, siou siou daaih liuz ninh ziangh ndui nyei hlorv jienv biaux mi'aqv. Maaih. Zoux bun naaiv nyungc mienh maiv bungx laangc haaix dauh fin-saeng aqv. Ninh yietv duqv ndortv hnyouv yietc nzunc liuz ninh mv bungx laangc ganh dauh aqv. Zoux bun ninh nyei sienx fim hei jienv hei jienv njiec. Lingh wuonh nyei jauv, mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh, mbuo maiv dunh yunh. Liuz aeqv, mbuo mv dungx dorh dunh yunh nyei jauv daaih longc duqv ba'laqc jienv haic bun mbuo. Mbuo oix zoux longx nyei, mv baac maiv haaix dauh haih zoux dunh yunh nyei sic, kungx Yesu ganh haih zoux hnangv. Liuz aeqv, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv fiou gong-daqv naaiv, mbuo Giduc mienh mbuo mv longc joux waac. Mbuo lorz qangx zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Mienh oix zipv yaac sueih binc mienh, mienh oix gorngv doqc yaac sueih binc mienh. Mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux daaih bietv duqv mingh tin-dorngh, bietv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mv maaih aqv. Aengx mangc deix norm qorng, mun hnyouv nyei jauv, heuc waaic nyei mbuox. Mbuo ndau wuov nyei i hmuangv gu'nyuoz, ndau wuov nyei qiex jiez daaih mbuo hnangv haaix nor heuc mbuox bun mbuo nyei cai-doix fai? Maaih dauh Mbingh Ong aah! Maaih dauh Lorh Hengx Gux aah! Meih maaih camv nyungc mbuox nyei. Mbuo qiex jiez ziangh hoc mbuo hemx mbuo nyei cai-doix wuov. Yie yaac mv duqv fiev njiec deix mv baac se gorngv mbuo nyei cai-doix nyei mbuox ninh mv zeiz hnangv wuov heuc, aeqv, mbuo qiex jiez daaih zorqv ninh mingh beiv saeng-kuv, beiv wuov nyungc beiv wuov nyungc nyei hnangv nor hemx ninh nor, zoux camv ninh haih mun hnyouv nyei. Zoux camv zoux bun ninh mun hnyouv. Gorngv waac-waaic, gorngv waaic nyei, gorngv waaic fai la'hlopv nyei waac, naaiv haih zoux bun mienh mun hnyouv. Gorngv taux sin, sin fitv, mbuo haih longc ndau wuov nyei, ndau wuov biaav-bin fitv mienh, haih longc ndiangx-ndonx mborqv mienh, haih longc ziex nyungc zoux bun mienh, naaiv zoux bun ninh mbuo mun sin. Maaih deix mangc jienv ganh dauh mborqv fai zoux doqc. Mangc jienv ganh dauh mborqv fai zoux doqc, zoux bun ninh mbuo mun hnyouv. Yie mbuox mbuo gorngv, haaix zanc nqox, haaix zanc fu'jueiv buatc die mborqv maa, haaix zanc fu'jueiv mangc jienv die mborqv maa, maa maiv lamh taux, maiv lamh dorngx kaux aqv. Nyiemv heuc yaac maiv maaih dauh daaih tengx. Se gorngv fu'jueiv buatc die mborqv maa camv, zoux bun ninh mbuo hnyouv gengh mun gau, qiex jiez gau. Dih hnoi ninh mbuo hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziangh haaix maaih buoz-doqc hnyouv bun die mi'aqv. Liuz aeqv, korv-lienh maa, ziangh haaix ndau wuov nyei qiex jiez jienv bun die, nzorng jienv bun die. Ninh mbuo mingh naaic fu'jueiv, naaic gaax fu'jueiv, dongh faix nyei fu'jueiv wuov, yiem lungh ndiev jaaix haic nyei zingh nyeic, dongh haaix nyungc zingh nyeic meih oix buatc meih nyei die bun meih? Ninh mbuo naaic gaax fu'jueiv, haaix nyungc dongh wuov ของขวัญ meih oix buatc meih nyei die bun meih? Fu'jueiv dau daaih gorngv, longx jiex nyei zingh nyeic yie mbuo oix zipv. Yie mbuo oix buatc yie mbuo nyei die hnamv yie mbuo nyei maa. Yuv, dau duqv ndo gau. Mv zeiz oix longc ndau wuov haaix nyungc toi, oix longc nyungc longc nyungc longc ziex nyungc nyei ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc. Mv baac maaih fu'jueiv guai gau, ninh mbuo gorngv, jaaix jiex nyei zingh nyeic yie mbuo oix duqv zipv. Yie mbuo oix buatc yie mbuo nyei die hnamv yie mbuo nyei maa naaic jaaix haic nyei zingh nyeic bun yie mbuo. Tov mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh, yietc nyungc longx haic, maaih jaax-zinh haic nyei zingh nyeic bun taux meih nyei fu'jueiv se hnamv ninh mbuo nyei maa, zoux bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, duqv zipv hnyouv qaqv faaux daaih. Maaih camv norm dorngx nyei, yiem naaiv ndau wuov nyei qorng zeiv gu'nyuoz. Yie mv duqv caux mbuo mangc muonc, mv baac mbuo haih doqc yiem mbuo nyei qorng zeiv gu'nyuoz oc. Yie dorh mbuo mingh ndau wuov, mingh zaah deix ganh. Nqa'haav laai wuov norm slide. bun mbuo zaah deix mbuo ganh. Mangc gaax, meih mbuo dorng jaa daaih ndongc haaix lauh. Mangc gaax mbuo maaih fu'jueiv ndongc, duqv mbu'ziex muoz fu'jueiv fai duqv fu'jueiv ndongc haaix camv. Zaah mangc gaax mbuo ganh. Meih benx die nyei mienh, meih duqv zoux haaix nyungc bun meih nyei fu'jueiv, meih nyei auv-jueiv mun hnyouv nyei fai? Duqv zoux haaix nyungc zoux bun ninh mbuo buonv-sin mun yiem sin zaangc nyei fai? Mun yiem sin zaangc se mborqv, ndiqv, mbaix, nzueic. Meih duqv zoux bun meih nyei m'sieqv dorn, zoux bun meih nyei m'jangc dorn, zoux bun fu'jueiv maaih mun sin nyei fai? Die yaac baac, maa yaac baac. Liuz aeqv, nyungc bueix doic nyei jauv ni, meih duqv kuei meih nyei cai-doix daaih ndongc haaix lauh aqv? Fai meih duqv zoux zinc meih nyei cai-doix ndongc haaix lauh aqv? Yiem bueix doic nyei jauv. Aeqv, lingh wuonh ni, meih duqv ceix lingh wuonh nyei qaqv yiem meih nyei fu'jueiv ndongc haaix camv, yiem meih nyei cai-doix ndongc haaix camv, fai kuei meih nyei fu'jueiv hmuangv doic ndongc haaix camv? Maaih deix benx die nyei mienh maiv dorh jienv fu'jueiv maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov daux gaux nyanc hnaangx, die caangv faaux dieh ndaangc mingh ndau wuov nyei longc qaqv longc qaqv nyanc hnangv, maiv laengz zingh Tin-Hungh, maiv daux gaux ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh. Fu'jueiv maiv dorngx zuotc. Maa oix zuqc ndau wuov nyei dorh jienv fu'jueiv, njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor ndau wuov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Taux leiz-baaix hnoi, die horpc zuqc jiez sin nziouv nyei daaih mbuox, Aa dorn aac, aa sieqv aac, jiez sin loh, jiez sin daaih, zuqv jienv lui-houx, mbuo ih hnoi mingh leiz-baaix dorngh mingh buoqc zaangc Ziouv. Aa dangh die dorh jienv mbuo yietc zungv mingh buoqc zaangc Ziouv aqv. Maiv zoux. Auv corc zeiz oix zuqc aengx heuc fu'jueiv jiez sin, nqox corc zeiz bueix jienv wuov njormh ndortc ndortc nyei. Auv heuc jiez sin yaac qiex jiez hemx auv, da'nyauv yie, yie bueix njormh da'nyauv yie. Jiez sin daaih yaac ndau wuov nyei oix auv mingh doic mbuo ziex nyungc ziex nyungc nyei. Jiex dauh m'jangc dorn maiv benx lingh wuonh nyei bieiv. Maiv dorh jienv hmuangv doic maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Tin-Hungh yiem jiu-baang, yiem leiz-baaix dorngh. Maiv maaih yietc nyeic hinc lingh wuonh nyei maengc yiem biauv zong gu'nyuoz. Die ganh naaic, Ging-Sou an jienv wuov siou la'fapv, siou nie-mbung. Daux gaux nyei jauv fu'jueiv yaac mv buatc die gorngv jiex, maiv haiz die gorngv jiex. M'zoux leiz-baaix nyei jauv maa dorh duqv mbu'ziex hnoi mbu'ziex nzunc mbuox wuov hnangv, die ganh naaic maiv gunv. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih norm hnoi meih oix zuqc buangh Tin-Hungh hmien doix hmien. Tin-Hungh oix naaic gaax meih, Yie juix bun meih lengc jeiv haic wuov norm haengh douh nyei gong. Meih oix zuqc zorng-mbenc meih nyei hmuangv doic fu-sux yie, zorng-mbenc meih nyei hmuangv doic hiuv yie nyei zien leiz, gan yie nyei zien leiz. Hnangv mbuo duqv hoqc Yo^su^waa, ninh dingc gapv-jaaix dorh ninh nyei hmuangv doic gan Tin-Hungh wuov. Meih benx m'jangc dorn nyei mienh, meih mv duqv zoux norm gong. Zuov taux meih buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh naaic meih nor, yie sienx gorngv meih njuonv njuonv nyei, maiv haih dau Tin-Hungh aqv. Mv dungx zuov taux naaic norm qangx. Yiem naaiv wuic nzuonx mingh, fingx meih ganh daaih. Yie oix zuqc benx lingh wuonh nyei bieiv, dorh yie nyei hmuangv doic hnangv Yo^su^waa nor. Ganh dauh mv sienx Tin-Hungh mv baac yie dorh yie nyei hmuangv doic sienx Tin-Hungh. Ganh dauh leiz-baaix hnoi maiv jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac yie oix mbenc yie nyei fu'jueiv, mbenc yie nyei auv-jueiv daaih caux jienv yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Bun meih daaih naaiv wuic nzuonx mingh loz-mienh siang-hnyouv. Maaih ziex dauh auv mbuox yie mbuo gorngv, Fin-saeng aac, laengz zingh haic meih koi meih mbuo yietc zungv gong-mienh daaih liuc leiz naaiv wuic. Yie mbuo daaih wuic, yie dorh jienv yie nyei nqox daaih, daaih taux wuic liuz aeqv, ndau wuov wuic ziangx yie nyei nqox daic mi'aqv. Aeqv, yie duqv siang-nqox caux jienv yie nzuonx biauv. Yie nyei loz-nqox wuov daaih taux wuic daic mi'aqv. Aeqv, yie duqv siang-nqox caux jienv yie nzuonx biauv. Yie nyei nqox nyei hnyouv hiuv mi'aqv. Zinh ndaangc yie nyei nqox mborqv ninh, zoux doqc zoux cunv ninh, doix-dekc deix dien hnyouv mv duqv, gorngv deix dien haaix nyungc mbaix nyei mbaix, ndiqv nyei ndiqv. Ninh haaix zanc yaac njorm jienv wuom-mueic yiem, haaix zanc yaac gamh nziex jienv yiem. Ninh gorngv, Laengz zingh haic Tin-Hungh, yie nyei nqox daaih taux wuov wuic, ninh loz-maengc daic yiem wuov wuic mi'aqv. Nzuonx mingh ih zanc ninh jiez gorn korv-lienh yie, hnamv yie, tengx yie nzox lui-houx. Dongh wuov haaix nyungc hniev yie bouh mv duqv, ninh jiez gorn tengx yie liuc leiz aqv. Ninh yaac guaax hnyouv mingh maaic gong aqv. Ninh mbuo gorngv heuc mingh maaic qaqv, se dorh mbuo nyei qaqv mingh yienc zinh nyaanh. Ninh gorngv, nyei nqox yaac jiez gorn mingh maaic qaqv lorz zinh nyaanh aqv. Jiex daaih wuonv daaih kungx yie ganh ndongc haaix kouv yaac mingh, zoux liangx-ndeic yaac yie ganh mingh, jauv ndongc haaix go yaac yie ganh mingh. Ninh liemh mv mbienx yie, nyiex ga'naaiv ndongc haaix hniev yaac yie ganh ndo wuov oix zuqc nyiex jienv nzuonx, nyiemv jienv mingh, nyiemv jienv nzuonx. Mv baac ih zanc nyei nqox ninh jiez gorn mbienx yie mingh aqv. Haaix nyungc hniev nyei jauv ninh korv-lienh yie. Yiem naaiv nyei m'jangc dorn, yie gorngv mbuo gauh camv lorqc. Se gorngv mbuo piatv mv duqv zoux mbuo m'jangc dorn nyei gong, mv duqv benx lingh wuonh nyei bieiv, tov mbuo nzuonx mingh, loz-mienh ziangh hnyouv bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv buatc gorngv, aa die ih hnyangx mingh gauh wuic nzuonx daaih, buatc aa die nyei eix leiz fiem-fingx tiuv nzengc, zinh ndaangc ciouv gauh bun yie mbuo, doqc gauh bun yie mbuo, mv gunv yie mbuo, maiv guaax hnyouv yie mbuo wuov. Ih zanc yie mbuo duqv siang-die, die nzuonx daaih hnamv yie mbuo, bun ziangh hoc yie mbuo, njiec bun yie mbuo, mv zeiz njunh bun yie mbuo hnangv jiex daaih wuov. Bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc, nzuonx mingh zorc hmuangv doic nyei hnyouv, zorc meih nyei fu'jueiv nyei hnyouv, zorc meih nyei cai-doic nyei hnyouv, bun Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx cuotv yiem meih nyei nzuih, yiem meih nyei m'zing, yiem meih nyei m'normh, yiem meih nyei buoz-zaux, bun laangz zaangc mienh buatc gorngv, mv dauh lov mingh gauh wuic nzuonx daaih tiuv benx siang-mienh mi'aqv. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic? Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo aengx mbaix nzunc buoz ceng Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng orqc. Siec nyungc hnyouv oix dongh ih ndorm mbuo duqv juangc jienv hoqc yiem a'ndorm hoqc taux ih aanx, yiem mbuo sou gu'nyuoz maaih nyei oc. Se gorngv mbuo aengx oix qiemx zuqc nzuonx mingh doqc mangc zaah orqc, liuz aeqv, haih hoqc hiuv liuz haaix nyungc dongh mbuo haih hnyouv oix, mbuo nyei auv oix fai mbuo nyei m'jangc dorn oix, mv zeiz kungx heuc m'jangc dorn hoqc, auv mv baac zuqc hoqc nyei oc. M'jangc dorn aamen nyei. Auv mv baac zuqc hoqc nyei, m'jangc dorn aamen nyei haah. Aamen mbuo deix haah, m'jangc dorn aah. M'jangc dorn mv baac oix zuqc hoqc nyei oc. M'sieqv dorn aamen nyei haah. O, aamen nyei. I bung zungv oix zuqc juangc jienv hoqc, mv zeiz kungx auv ganh hoqc hnangv. Oix zuqc bun nqox, oix zuqc bun nqox hoqc, oix zuqc m'jangc dorn oix zuqc oix jai m'sieqv dorn ลูกเดียว nor mv nangc, mv nangc, mv zeiz hnangv naaiv nor. Oix zuqc i bung jauv, meih hoqc hiuv, yie hoqc hiuv, laanh haih bieqc hnyouv laanh. Yietc zungv m'jangc dorn m'sieqv dorn aamen nyei fai? Aamen. Orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor jiu tong deix jien oc, yiem mbuo nyei ih hnoi se benx nqa'haav laai norm hnoi liuz mbuo juangc jienv hoqc. Dangh nqa'haav aan บ่ายโมงครึ่ง oc, บ่ายโมงครึ่ง. บ่ายโมงครึ่ง zeiz yiem mbuo nyei horngh cuotv oc. บ่ายโมงครึ่ง naaic mbuo nzoih naaiv aqv oc. Hnangv naaiv nor บ่ายโมงครึ่ง mbuo aengx maaih qangx gapv jienv naaiv, hoqc yietc norm hoc dauh orqc, yaac ziouc fin-saeng daaih njaaux mbuo yiem บ่ายโมงครึ่ง mbuo jiez gorn orqc, baaux deix nzung buoqc zaangc deix liuz nqa'haav yaac ziouc fin-saeng dorh mbuo hoqc yietc norm ziangh hoc nyei dorngx orqc. Liuz taux 3 โมง, 3 โมง mbuo maaih nyienx game oc. Orqc, mbuo maaih nyienx game, mbuo dorh game nyei mienh mbenc jienv zingh nyeic camv gormx fungc aqv orqc. Hnangv naaiv nor, maaiz liuz 10 lengh mbaatv. Maaiz liuz, zeiz nyei haah, cin aav, 10 lengh mbaatv oc, zeiz hungh hec oc. Camv haic hnangv nor, mbuo mingh caux jienv orqc, 3 โมง taux 4 โมงครึ่ง orqc, yietc norm ziangh hoc lingc mbuo yiem huaav maeng, orqc, huaav maeng jangv nyei dorngx wuov.